të biçalav gjiko osedati MGQ Ljana të kravlenge ko hajri o barobi avso kol 8.7.2020 godina i shutka o jek barobi av, ek najbarobi av, domakinsko bi av kerava ko hajri me praleske sedateske isto i Ljanake e bojra so kol akva barobi av a ujedno je arseneske e mešerijake kerava lenge ko hajri lengoro brako mangava lenge sana i šukarko lengoro životo i šalatanolo del kibari babina palakva Ала кова бијав е Мишала е седате скоро е Јулијана Коркерт е пергол ко унукја. Исто агар би чалај будваро поздрав Джико Мануели, кова со Аке Оки Бербери Силек Желба, кова со Манглата Вакерал. Иншалај си јамен време, панда Харица Джико бијав, а е Мануелеске би Вакерав. Ајде Мануел, туда више те жилинету. Е, јек бијав те кера заедничко, те анеаме ге туда ек бори. То заедничко, ако ба бијав те пралеја, баро поздрав Джико Мануели, мислава дека ки керо, молафи. Поздрав Джики Лесте, јек баро поздрав исто ја те бичала Джико Прало Емили, е, буд баро селями те бичала Джики Принцеза и Нермина. Аке германите, те сајдеме, давато ми информација дека 8.7.2020 година, оволо баро бијав ки шутка, јек баро поздрав Джико Седати, Джики Јудијана, па нек пути Джико Газдија. Оде арате мо доадиве кола менцар специјално оркестар Јужни Ритам, о Ашпетије мо Шуклија, таја менцар Амари Хит популарно балканско та европско мега звезда Обернати. Поздрав Джико Седати, Мато Јулјане со Кастинава, ама Акето Плана Бистролату, Керавату ми ги ко Хаири Обаро бијав, и гваро поздрав Туке, те господјаке, ем тумаре цело фамилијаке, а Емануиле, очекујнава те доламен информација дека и Борита ли беше кокер, ем обијав тоу заедничко, ем те пајро. Поздраве фамилијаке, поздрав па некоти сарненге, ди камен 8.7.2020 година ко Баро бијав. Чао седат, поздрав те фамилијаке, некот ми ги ко Хаири Обаро бијав. Оки Бербер, специјално ту мен деко бијав, бомба, поздрав. Јек баро поздрав, мандат Рашумети. Така ли е клипе, ја те бичував на Пралеске е Седатески. Леске Ромнаке и Јуренаке, те ке равхарли ме Ленгере Бојра. Хемо баро бијав со кавал 8 јули ки и шутка. Но просто те вакерав. Мангавато ми ге сана и шукар, те на хете ке одерате Ромнаја. Е, и сима и ек желба гјар тикни, а кавата ло ек изненадувани на Пралеске Мануелески. Мануел, а гјар да тодат ке ла бијав те Пралеске. Жениту, Баре, бо бијав тоол дие бојренцар. Те на камни ге шукари шала. Одвајта ли, јек желбам ли, мандата на шмети. Јек баро поздрав те бичалав е Емилески, ем е Нерминаки, е Сугаркаки. Мо про, со те вакерав. И шала дие бојренцар кола као бија вакер јоме. Хали ме тумари музика, ја кратко гили. Чаче икли ило мосуно, Моча вожа мутро уло, бори кокерка авел, мовило ой катарел, сегилија, на да ја тани ти кјола бе, белија. Каси си кефите ја велко бијав, мангава достен цар мете келав, барбика мечавеске мангляр гјум, шукјуре девлеске тоджар гјум. Поздрав седат, поздрав те господјаке е Јулијанаке, али ми тумари музика, дикаемен 8 јули ки Македонија. Еке будбаро поздрав, джико седати, телески ки господјан и Јулија. Магават керавен ге херли објав со кол 8 јули, а исто поздрав керава херли објав етерлен ге баши у Арсени тај и Шерија. Коли ги херлија, а исто поздравенава Емануеле, ева керава му прала ајде туда, те женијету, дуја боренца нишава те тара, а дава шижо објав. Поздрав Саринеге, емдикамен 8 јули. Аке олада кој е наменцар ки гранка, од олеја давато мен информација им ко цело бијав, кој е наменцар Угарија, им резка и цело екипа, давато мен информација дека јужни ли там, Оки Бербер, Обернати, Емо Гари, да е резка и цело екипа, олада ко баро бијав ко седати, 8.7.2020 година, поздравина е седате, мангариски са најшкар кој е ско живото, седаме джики резка и цело, фамилијате на камиге најшкар кој е дова диве, кој е баро бијав 8.7.2020. Гарија, чола тута на крен, баро познате ми чале. Аки гар, о гари поздравинола, ема кеја цело лескер екипа, ка те само, ова само чао кирина, ка те да будем.